muaj zog pov fawm noj, xav tsis txog tias tom qab ntawd 25 lub xyoo yuav mus zoo li no. Yog neeg neeg ua zog pov fawm noj ntawm no, nws yog ib zaj neej neeg tshwm sim nyob rau lub teb chaws Suav. Kuv pom tau hais tias nws yog ib zaj neej neeg tu siab thiab ntseeg tau hais tias thaum peb mloog tag lawm nws yuav muab lub tswv yim zoo rau sawv daws coj mus kawm ua lub neej lawm yav tom ntej, coj mus qhuab qhia rau tej me tub me nyuam kom ua lub neej muaj lub siab dawb thiab lub siab dav pub tau rau luag lwm leej lwm tus. Ntau lub xyoo dhau los nyob rau ib lub nroog loj teb chaws Suav, tau muaj ib lub khw muag fawm me me nyob rau hauv lub plawv nroog. Nws kuj yog ib lub khw muag fawm muag tau zoo thiab muaj koob nto npe los tau ntau lub xyoo. Lub sij hawm dhau mus lawm zuj zus, txhua yam tau hloov pauv mus raws li lub caij nyoog. Lub sij hawm ntawd lub khw muag fawm no los kuj pib tsis tshua tau muag heev lawm. Muaj tej hnub ib hnub tsaus ntuj tsuas tau muag me ntsis lawm xwb. Pheej ua li no los tau ntau lub hlis, tom qab ntawd tsis ntev ua cas txhua txhua hnub tom qab lub caij me nyuam yaus lawb ntawv zom zaws, tus tswv muag fawm ntawd yuav pom ib tug me nyuam ntxhais ceb ceb muag thaj tsam li ntawm 7 xyoo, sawv nyob rau sab ntug kev sab tid ntsia ntsia tuaj rau nws lub khw muag fawm, thiab nqos nqos qaub ncaug zoo yam li nws tshaib tshaib plab. Nyob nyob muaj ib hnub nws muag tsis tau zoo li lub siab xav, nws thiaj li xyu ib pas thiab tsa taub hau rov ntsia mus rau sab ntug kev sab tid. Ua cas rov qab pom tus me nyuam ntxhais nyob rau sab tid ntsia ntsia tuaj li qub. Thiaj li txiav txim siab lam ua ib tais fawm nqa mus rau tus me nyuam ntxhais ntawd noj. Thaum mus txog tim tus me nyuam ntxhais ntawd nws thiaj li hais tias, Nyob zoo os me ntxhais, los no kuv ua ib tais fawm tab tom kub kub nqa tuaj rau koj noj. Tus me nyuam ntxhais ntawd ntsia nws nruj nruj thiab co co hau, nws thiaj li rov hais rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Tsis txhob ntshai os me ntxhais, kuv tsis yog neeg phem. Tais fawm no huv huv, kuv tsis rau tej yam tsis zoo rau hauv li. Kav tsij los noj tsam koj tshaib tshaib plab. Ces tus me ntxhais ntawd rov co co hau thiab co co tes thiab teb rau nws hais tias, Tsis noj txiv ntxawm, kuv tsis muaj nyiaj them. Ces nws thiaj li rov teb tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Tsis ua cas os, kuv tsis yuav nyiaj os me ntxhais. Ces tus me ntxhais ntawd thaub qab ob ruam ces rov teb rau nws hais tias, Tsis noj, kuv yog hais tias kom txhob txais khoom ntawm lwm tus neeg uas yus tsis tau paub luag dua, thiab yog yuav txais los yuav tsum muaj yam los pauv kom sib luag mas thiaj li. Tus txiv neej ntawd thiaj li ntsia mus ib ncig ntawm tus me nyuam ntxhais tej tsoos tsho los tsis muaj tej yam dab tsi yuav coj los zoo pauv nws tais fawm li tus me nyuam ntxhais ntawd hais li. Ces nws thiaj li muab tais fawm ntawd tso rau ntawm ib sab rooj nyob ze ze nkawd ntawd, thiab hais luag nyuj nyav rau tus me nyuam ntxhais ntawd hais tias, Txiv ntxawm tsis yuav nyiaj os me ntxhais, kuv muab tais fawm no tso rau ntawm no, koj tshaib plab no ces koj muab coj los noj nawb. Ces nws thiaj li rov qab los rau tim nws lub khw lawm. Nws tig rov qab mus ntsia pom tus me ntxhais ntawd ntsia ntsia tais fawm thiab yaim yaim di ncauj, ces nws cia li tig loo rov qab mus tsev lawm. Nws thiaj li muab nws lub khw ntawd kaw tsuag tsuag thiab maj mam soj tus me nyuam ntxhais ntawd mus seb tus me nyuam ntxhais ntawd nyob qhov twg tuaj. Tus me nyuam ntxhais ntawd taug kev ib leeg mus yuav luag tau li 1 teev, ces nws thiaj li mus nkag rau hauv ib lub tsev lawm. Thaum nws los txog ntua tsev, nws los hloov tsuag tsuag nws cov ris tsho ces nws mus pab ua hauj lwm tom lawv ib lub vaj pob kws. Nws mus ib chim zoj ces pom nws tuav ib tug yawg laus laus khoov khoov pob tom vaj pob kws los hauv nws lub tsev lawm. Thaum nws los txog hauv tsev, nws los ua kua dis tsuag tsuag thiab npaj hmo rau nws thiab nws yawg nkawd noj. Thaum tus tswv muag fawm no tau pom li ntawd, ua rau nws poob siab, thiab nws xav hais tias, ua li cas es tus me nyuam ntxhais no me ua luaj, ua cas nws yuav ua hauj lwm hnyav hauv lub vaj lub tsev cuag li ib tug neeg loj li. Nyob tau ntau hnub tom qab ntawd nws thiaj li mus soj nug zej zog ces nws thiaj li paub hais tias tus me nyuam ntxhais no lub npe hu ua Maiv Cua. Nws niam thiab nws txiv nkawd tau mus ua hauj lwm nyob rau ntawm nroog deb lawm, thiab yeej tsis nug nkawd xov los tau ntau lub xyoo no. Muaj ib hnub nyob nyob rov txog caij me nyuam yaus lawb ntawv zom zaws, tus tswv muag fawm rov pom tus me nyuam ntxhais no nyob tim ntug kev qhov qub dua. Vim nws yog ib tug muaj lub siab dawb siab zoo, nws thiaj tau hais rau tus me nyuam ntxhais no hais tias, koj puas kam qhia ntawv rau txiv ntxawm, pab kom txiv ntxawm paub ntawv ib yam li koj? Yog tias koj kam no, ib hnub koj sau li ib lo lus coj tuaj pauv ib tais fawm ntawm txiv ntxawm coj mus noj, Kuv xav tias li no nws yeej yog ib qho uas sib pauv sib npaug lawm. Tus me nyuam ntxhais no nws kuj ntseeg thiab kuj tsis ntseeg cov lus no heev. Nws thiaj li rov hais ntxiv tias, koj sau ob lo lus na, es kuv ntim ob tais rau koj. Vim nws yeej paub zoo lawm tias tus me nyuam ntxhais no nws yeej xav kom nws yawg tau noj thiab. Thaum cov neeg tuaj noj fawm tau pom li ntawd, lawv cov tsis txawj xav lawv kuj tau hais thab thiab luag zom zaws hais tias, ua los rau peb ib leeg 10 tais es peb mam li sau qhia rau koj ib leeg 100 lo lus puas tau? Thaum lawv hais li no ua rau tus tswv muag fawm mob siab heev. Tom qab tus me nyuam ntxhais no sau tag rau tus tswv muag fawm, nws thiaj li ntim tau ob tais fawm li nws tau hais tseg rau tus me nyuam ntxhais no nqa mus tsev lawm. Txhua txhua tag kis sawv ntxov tus tswv muag fawm yeej nyiag mus pab tus me nyuam ntxhais no thiab nws yawg ua hauj lwm, tab sis tsis pub nkawd paub li. Nws tau mus pab li no txhua txhua hnub puv tsib lub xyoo. Tom qab tus me nyuam ntxhais kawm tiav qib tsib, ces cia li tsis pom nkawd li lawm. Ib ntus tom qab no nws thiaj li hnov xov hais tias tus me nyuam ntxhais no nws yawg tau mob hnyav heev, thiab hmoov zoo cov kwv tij tau coj nkawd mus nyob rau ntxeev nroog lawm. Txij thaum ntawd los thiaj ua rau lawv thiaj li sib ncaim. Lub sij hawm twb tau dhau mus 25 lub xyoo lawm. Tab tom tus tswv muag fawm no, nws muaj hnub nyoog 60 xyoo, los nws yeej tseem qhib lub khw muag fawm nyob rau qhov qub. Tsib xyoo dhau los txhua lub hlis nws yeej tau txais ib tsab ntawv txiaj ntsig chaw muag fawm neeg siab zoo, thiab nyob rau hauv txhua txhua tsab ntawv ntawd yeej muaj nyiaj thaj tsam li 500 dollar nyob rau hauv. Yog yus muab xam tsib lub xyoo dhau los no ces yeej raug nyiaj ntau kawg li lawm, ua rau cov neeg zej zog nyob cheeb tsam lub khw muag khoom no, tus twg los kuj hais zom zaws hais tias, ua li cas es peb ho tsis tau li koj thiab, koj mas thiaj yog ib tug neeg muaj hmoo tiag tiag li lauj. Tus tswv muag fawm no los kuj tsis pom qab yuav teb lawv li cas, tsuas yog luag nyuj nyav xwb. Vim hais tias nws los kuj tsis paub tias tsib lub xyoo dhau los no txhua txhua tsab ntawv xyov leej twg ua tus xa rau nws li thiab. Muaj ntau ntau zaus neeg zej zog hais rau nws tias, laus laus lawm ces kav tsij so, pheej yuav muag fawm mus ua tus dab tsi. Muag tau nyiaj mus los yeej tsis paub coj mus siv dab tsi ntxiv lawm. Tus tswv muag fawm no thiaj li sawv mus rau tom nws lub lauj kaub fawm thiab tsa qhov muag rov mus ntsia sab tim ntug kev qhov qub puag thaum i, thiab teb rau lawv hais tias, niaj hnub no qhov kuv tseem qhib kuv lub khw muag fawm no vim hais tias kuv tseem tos ib tug neeg. Yog tias kuv tsis qhib ces tsam nws tsis paub kev rov qab los tsev lawm. Txawm hais tias lub sij hawm tau dhau mus ntau ntau xyoo lawm thiab sab ntug kev sab tid tau tsim kho ua vaj ua tsev loj loj thiab siab siab lawm los, txhua txhua zaus thaum tus tswv muag fawm no ntsia mus rau sab ntug kev sab tid, nws yeej tseem ua zuj zus pom muaj ib tug me nyuam ntxhais ev ib lub hnab ntawv liab liab sawv sab ntug kev sab tid ntsia ntsia tuaj rau nws li qub. Tsis ntev dhau los tus tswv khw muag fawm no kuj tau ntsib kev nyuaj siab loj heev, vim tias nws lub khw yuav tau raug hloov mus ua cov vaj tsev loj thiab siab siab li cov tsev nyob cheeb tsam ze ntawd, ua rau niam txiv pej xeem nyob cheeb tsam thaj tsam ntawd muaj kev zoo siab, tab sis ua rau nws muaj kev nyuaj siab heev thiab nyob ntshoo ntsho. Nws maj mam tsa qhov muag ntsia rov mus rau sab ntug kev sab tid ua zaum kawg, nws ntsia mus pom ib tug ntxhais loj siab hnav ib ce khaub ncaws dawb dub, khuam ib lub hnab liab liab, lub ntsej muag tseem zoo li tus thaum ub 25 lub xyoo dhau los, tab tom sawv ntsia luag nyuj nyav tuaj rau nws. Thaum no nws lub kua muag ntws si, nws tawm maj nrawm nroos mus hu hais tias, kuv tus me ntxhais rov qab los lawm, kuv tus me ntxhais rov qab los lawm. Tiag tiag nyob rau nws lub siab, nws yeej ib txwm xav hais tias tus ntxhais no zoo ib yam li nws tus ntxhais txij li thawj zaug uas nws tau pom tus me ntxhais no lawm. Tus ntxhais no los ib txwm yeej xav tias tus no yog nws txiv, thiab nws tau paub ntau tsav ntau yam los ntawm tus txiv neej no. Thaum nws loj hlob los nws tau rov qab los soj saib tus txiv neej no txhua lub hlis, thiab txij li thaum nws kawm tiav thiab nws muaj hauj lwm lawm, thiaj li xa nyiaj rov qab los rau tus txiv neej no txhua txhua lub hlis. Hnub no hauj lwm sib zog nws thiaj li rov qab los saib nws txiv. Nws tau tsa suab hu tus txiv neej no hais tias, Txiv, kuv txiv, koj tau pab kuv los tau tsib lub xyoos thaum kuv tseem yau. Txij li hnub no mus lawm yav tom ntej kuv yuav los hlub thiab los pab koj yuav los ua rau koj noj tsis pub koj khwv zoo li no ntxiv lawm os. Nkawd ob leeg sib qawg quaj thiab tham txog 25 lub xyoo kev sib ncaim uas lawv tsis tau sib ntsib. Thaum ntawd tus me ntxhais Maiv Cua no, nws thiaj tau coj nws txiv mus nrog nws thiab nws tus txiv nkawd nyob rau lwm lub nroog lawm, mus ua lub neej sov siab, tsis txom nyem thiab tsis tau khwv ib yam li yav tag dhau los. Ho nyob li ntawm lub khw muag fawm ces tom qab no tau muab pab rau tsoom fwv qhib ua ib lub chaw kho mob rau cov neeg nyob rau hauv lub nroog hauv lawm. Zaj dab neeg no tau los xaus li no xwb. Thov pab muab share mus rau lwm tus tau nrog koj mloog ua kev lom zem thiab kawm paub ua ke. Ua tsaug.